27 along arni kangsam abirta thanbang Sami Bismai Tissopi, non birta thepi pen arju-ik tha. Kebe keche atum list pen longle enchot adim si Arnam Kardom ahem chikim tan pu abirta alongsi longri cheraikom amei kahumri dam. Non malom Karbi Anglong along hamphang asong atum Karbi akhei alongle phelang jok nangji pu kachesong kethurpak apor ahut Diphu rongsopi keparlo Birla Rasinja asong kecharhe Training Center adung angtan pen kevang kebe keche atum Rajendra Terang alongle along anam pen mate list enchotsi joijoi pen Arnam Kardom ahem chikim tan pu abirta alongsi nonjong Karbi amahang kepathek longri cheraikom amei pu Karbi hamphang atum kahumri dam abirta nangle. Bangso ahut longle ahemphu Rajendra Terang alongle along list pen kedobom Firoz Ali lapen hamphang asong angbong ingsamjin pen chingki chingvai si list pen agreement kachetok alar bhara pen kepadoji aphansi chingvai sar pen chekroilo. Halapu longle ahemphu mate Terang hem asor pen lam kepaklangdun ateng ke ne longle along list pen kedo atumsi Arnam kachardom ahem kekimlo. Lasi mo non aphi bangso alam ke kepavedetji aphan arnisi nini angbong ahem pripon dakpo pusi ningjepon. News Desk Report, B News 7. Non birta angton pen arju-ik tha. এইটো আমাৰ বিৰলা আৰু কাৰ্বি আংলং ডিষ্ট্ৰিক্ট। মানে গাঁওটো? গাঁওটো ইংহিয়াৰং। ইংহিয়াৰং। এই মাটি যে, এই পট্টাটো কাৰ নামত আছে? এইটো ৰাজেন তেৰাং। ৰাজেন তেৰাং নামত। নহ'লে আপোনালোকে অনলি এটা ঘৰ আছে নে, নে গোটেই তিন চাৰি ঘৰ মিলি আছে ইয়াত? ইয়াতে আমি মানে কিমানজন আছো, মানে আছো আৰু বৰ্তমান 40-50 ঘৰ আছে। 40-50 ঘৰ। আপোনালোকে কেতিয়াৰ পৰা থকা আৰম্ভ কৰিছে? মই যেতিয়াৰ পৰা হুচ আহিছে, 95 পৰা। 95 পৰা মই এইটো দেখি আছো আৰু তাৰ আগৰ পৰাও আছে। ৰাজেন তেৰাং মাটিটো আপোনালোকে কিনিছে নে, নে ভাড়াত আছে নে, নে লিজত আছে? লিজত আছে। লিজত। কিমান বছৰৰ লিজ 5 লিখা? বছৰৰ লিজ 5 হৈছে। বছৰ। বৰ্তমান চলি আছে নে লিজটো? চলি আছে। এইটো ফাৰ্ষ্ট ইয়াৰ হৈছে আমি লিজ লোৱা। আচ্ছা, আচ্ছা। এইটো আপোনালোকৰ পিছফালে এটা ঘৰ বনোৱা আছে, এইটো কি ঘৰ বনাইছে? কোনটো? এই আপোনাৰ বেক চাইডত, এইটো বৰ্তমান। এইটো জোনাবৰ ৰুম। আৰু যোনটো এইটো আপুনি চেয়াৰটো চাইছিলে, হয়, হয়, হয়। এইটোৰ ওপৰতে জোনাব নমাজ পঢ়ায়। নমাজ পঢ়ায়। নমাজ পঢ়া চেয়াৰ হয় এইটো। এনেই শুনিছিলোঁ ইয়াত স্কুল আছে বুলি, এইটো স্কুল হয়নে? স্কুল মানে বৰ্তমান আগতো আছিলে, এতিয়াতো বন্ধ কৰি থৈছে। বন্ধ কৰি থৈ দিছে। আচ্ছা। এতিয়া আপোনালোকে লিজ বুলি গোটেই 5 বছৰ মূৰে মূৰে এগ্ৰিমেণ্ট কৰে নে, নে কি? নহয়, বছৰে বছৰে পইচা দিয়ে। বছৰে বছৰে। কিমান টকা দিয়ে? 1 বছৰত 15,000 দিয়ে। 1 বছৰত 15,000। আৰু সিহঁতে এতিয়া মাটি মালিককেইটা কি আপোনালোকক নিজে লৈ ল'ম বুলি কৈছে নে, নে আপোনালোকক ভাড়াত থাক বুলি কৈছে নে, নে লিজত দিম বুলি কৈছে? এতিয়াতো লিজহে আছো, ভাড়া থাকি আছো মানে। ভাড়া বছৰে বছৰে দি আছো, তো কোনো অবজেকশ্যন হোৱা নাই। অবজেকশ্যন হোৱা নাই। আজি আমি ইয়াত আহিবলৈ দেখা পাইছোঁ যে ইয়াত কিবা দল সংগঠন আপোনালোকৰ লোকৰ লগত আহিছে। চ' আপোনালোকৰ লগত সিহঁতে কি কথা পাতিছে? ইহঁতে মানে কৈছে যে ৰেচিডেঞ্চাৰ ল'ব লাগে, মানে লিজ ল'ব নোৱাৰে। সেইকাৰণে এতিয়া মালিক লগত আলোচনা কৰি কেনেকুৱা ৰেচিডেঞ্চ ল'ব পাৰিম, সেইটোৱে আলোচনা কৰিম। আৰু মাটিৰ মালিকটো কি কৈছে থিৰাং কৰি আপোনালোকক? এতিয়ালৈকেতো একো কোৱা নাই। আলোচনা কৰা নাই? আলোচনা এতিয়ালৈকে কৰা নাই। এতিয়া কৰিম আৰু যদি আলোচনা। অৰ্গেনাইজেশ্যন সিহঁতে আপোনালোকক কোৱাৰ পাছত আপোনালোকে কি সিদ্ধান্ত ল'ব? এতিয়া চাওক, বৰ্তমান আমি এতিয়া ক'ব নোৱাৰিম, কাৰণ ৰাইজ আছে, ৰাইজৰ লগত আলোচনা কৰি কিনি 1-2 দিন ভিতৰত, 1 সপ্তাহ ভিতৰতে জনাম। আপোনাৰ নামটো? এই ফিৰোজ আলী। ফিৰোজ আলী। আৰু আপোনালোকৰ, আপোনাৰটো? আমাৰ নাম লুৎফুৰ ৰহমান। লুৎফুৰ ৰহমান। আৰু আপোনাৰ? আপোনাৰ? একেই গাঁও নে? একেই গাঁও, চব একেই গাঁও। আপোনালোকে যিমানজন আছে, চব একে সময়তে আছে নে, নে 19-20 আছে অহা যোৱা কৰাটো? এতিয়া মানে ইয়াত থকাটো, ইয়াত থকাটো? ইয়াত থকাটো চব একে সমান। একে সমানে আছে। মানে এতিয়া 1966, এনেকুৱা ওচৰা ওচৰি চব। চব বুটিং উটিং চব আমাৰ ইয়াত। To akero paper piklo media korte atum ladak nelitum, nelitum nangkepha ateng pen kedang apot. Pini nelitum ladak kedang nangkok athe mate Birla alongsi dolo. Terang hem alongle lo, Rajendra Terang, Rajendra Terang akehai alongle lo. Ladak along nelitum kethekdam along lapen nelitum an complain kepale ateng patang dia. Lapuson henlo je ladak arjiding plui pen bang akhei atum lapuson kedo dolo, ningkan 30, ningkan 40 abang. Alanglitum list pu pensi pubomlo, setame pu arji padingbom, dambom asonlo, lasi nelitum pen mathalo, bo piju piju pen de putangte lapuson putangte akasiksak dokokji. arjiding onglo putangte lasi pini ahemphu atum pen chingki chethansi je labangso lease abang alanglitum puthot revoke thu nangpo, mate agreement abang chethan thu nangpo pu pensi non ladak nangchetongdun Firoz Ali akehai pen setame alangli abang nangsamjin pen nangchekroidunlo lapen ahemphu Rajendra Terang akehai pen setame labangso aphuthak atum kachiningri ateng pen alanglitum nangchekroidunlo, lasi ning arong parpiklo ke labangso aphuthak abang non abang alanglitum chingki chingvailo, lease abang ke puthot non ako apan apor pangthanpetsi non abang chingki chingvai pen piji pipe puta abang ahemphu atum dolo lapen nelitum ahin pen ke un-an pen ke khei aphan mathara ahemphu setame klem ponlo pusi nelitum ahin pen churi pon nangte. Nangta nelitum la Rajendra Terang pu dak Birla along pu pini lethot ta nelitum la longle pajokdunlo. Dak do atum ke mumchai atumsi do, alanglitum abang pulo dak lease si kedo pu. Ningkan pho ne ningkan kep ne dolo he, latum me do abang amat pin 30 years. Lasi pini lethot abang tame pupu la Terang hem asor pen pu la angbong miding atum chingvai chingsailo. Lasi nelitum aphan birta nangpale pen nelitum dak adim aklong an vanglo. Lasi pini abang ke pupu chedon sar pen je Terang hem asor abang ta pulo, non abang ke lease abang ke pithekthelo. Lasi bhara abangsi nelitum pipo pu lapen pu la mumchai atum abang ta kroilo. Lasi adim abang ke non la kekim krang ahem tame la Terang hem asor abang pulo, penap amatsi che-eviction detpo. Lasi nelitum songhoi pen abang ke lease pu abang nelitum ketiaba ta chedon unde. Tangte pini birta la-ansi ingtonikoklo, dumi thakme, kurvangthu.